Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente tempu aki. Nos ta bai tin awe dos segmento ku ta wòrdu grabá ariba un lugá asina bunita ku ta pariba di Aruba, área di kosta, Grape Field. Nos ta konosé e lugá aki. E tema ku nos ta bai ta trata awe sigur ta un tema ku mas bien nos a ripitié vários biaha ku e propósito pa mira si ta bin un inisiativa di parti di gobièrnu pa pa hasi algo ku ta un nesesidat grandi pa e fauna ku ta eksistí e parti pariba aki di Aruba. Grape Field den su temponan di gloria tabata un área yená ku mata di druif, druif di laman. I e temponan ei nos ta kòrda ku famianan tabata bin na gran kantidat ora ku e mata di druifnan tabata pari i tabata yena bleki klim na gran kantidat tambe di druif pa hiba kas. Ainda mi no mi por kòrda e druifnan ta asina yen di jus ku bo por mira e druif ku un drùpel di e jus pegá pafó di kantidat di awa òf di e jus dushi ku e tin. Temporada ei ta un temporada ku e área aki tabata wòrdu manehá pa refineria Lago. Anto un di e áreanan prinsipal di Lago ta i nos nos ta hopi serka di dje kinanan, tabata un pòmp, un pos di awa, un pos di awa ku tin pariba aki ku práktikamente a duna sosten na henter un golf club. Áreanan, patchnan grandi di yerbe i tabata tin tambe lagunanan chikito yen di piská den loke tabata e golf e golf Esso Golf Club aki. Tempo sigur lago a bai, hopi di e kosnan ei praktikamente ta ruina. Ma sinembargo e pos di awa ainda t'ei. Ainda nos por topa i nos por mira kon e tuberia tabata kore i unda ku e awa ta wòrdu gepòmp for di e área aki te na te na Golf Club. E área pariba aki ta e área ku si nos bini e tempu aki awor aki ta área unda ku hopi famianan ta kampa banda di lamá, hendenan pariba di brug ku kisas hopi di bos no sa mes e aktividat di kampamentu ku tin akinan. Pero tambe e área aki ta e área unda ku kabritu na gran kantidat, buriku, yuwana, lagadishi, parha manera shoko na gran kantidat ta tin ku sobreviví den e área difísil seko aki i nan tin ku sobreviví. Anto pa nos por desaroyá e tema di awa, ma en bèrdat mi a invitá mi bon amigo Rómulo pa asina ki e por eduká nos ariba kiko tabatin i en bèrdat kiko por wòrdu hasí pa nos por mira e lugá aki floresé un bies mas. Rómulo, danki pa aseptá e invitashon i manera bo skucha e introdukshon, en bèrdat i den vários programa bo ta splika ku awa, sin awa, awa ta bida. I kon simplemente ku nos por aktivá un pos di awa bo a mantené Aruba Golf Club pa asina tantu tempu. Anto nos ta lag'é bai pèrdí. Yena nos un tiki ariba, update nos un tiki ariba e situashon aki, Rómulo. Wèl, Rafa, mi ta kontentu un biaha mas nos por a topa huntu ku nos por bisa nos pueblo e bèrdat i laga hende haña un tiki heful, pasobra pa mi a mi a kansa di papia. Pero tòg tin biaha ta bunita bo splika kiko tin na Aruba i kiko Aruba tabata tin no ta bal mas, lokual nos por hasi. Esei ta importante, kiko nos por hasi djawo padilanti si tin e buntat, e boluntat mester tei. I manera mi a bisa semper e kohon, e kohon di e politiko, pasobra tin nan e kos ta para. E ku no awe no sa kinan awe, akinan mes tin e tin e pos ainda te bou, paso nan a dèmple paso parese hendenan ta ta bende kos den dje, pero e pos aki laga koba dos pos, tin un mas pa nort, tin esun mandi pa sùit. Esun no ku sa tempu nos ta baha den dje bo ta mira ku e awa ta kore bin di nort ta bin, pero e awa aki mes ta bin for banda di laman for kudi. Pero e awa aki bo por bisa ku lago, ya lago ta un potensial. Nos no por konta gobièrnu ku Lago. Lago a mantené e golf course ei riba sinkuenta aña. I te awa aki, djaki nan ta wòrdu manda subi e baranka aki ku pòmp, pero un pòmp grandi ku ya ta e refineria so por pone kos nei. I e baranka aki tin komo ochenta pia e ta mand'é djaki nan te na e golf. I golf mi ta bisa bo esun ku konosé golf Tempu golf, e golf ki ta un golf masha bunita, Tierra del Sol no por para banda di golf, anke Tierra del Sol tin bista banda di lamá, ami ta bis'é i mi por para lokual trae mi ta bisa. Lago ta ta tin e tempu ei pia ta lago, sigur sigur ta ta tin mas ku dies hende ta wanta e golf course pa merikano hunga golf. Pero e tristu mi gusta di golf course, e goso ku mi a gosa mi tata ora golf a bin einan e lugá ei tabata será promé ku waya. Poko poko nan ta ta paga e hendenan 2,50 pa dia pa pone e transhi bieda riba otro. I e mi tata tambe a partisipá den e kos, dos florin ku sinkuenta sènt traha pa nan ser'é te unda e ta sa. Pero ta ta un lugá ku ta ta tin bon kuidá, ta ta tin komo tres kas eiden, ta ta tin hendenan ta ta bin eiden. Ami sa E abogado Brownlee nan tata tabata un ku mi ta kòrda ora mi tabata tin tinu ku mi tabata bai ku mi tata pasa chèk su bestianan. I einan Lago a kuminsá kaba ku tur bestia ku drenta eiden. I mi tata nos a batoyá i ami a yuda mi tata batayá mi rumannan te ora ku nan a kaba ku hopi bestia. Pero tempu nos tabata tin mi tata tin riba 2000 kabritu. Esei ta sigur, mi por garantisá esei. Ami no yega e montante ei nunka. Mi montante ku mi a yega te mi bida ta mil mil treshen nei mi a yega, pero mi no a yega montante di mi tata pasobra e tempu nei tabata tin hende drechi ni riba Aruba i tabata tin hende konsiente, hende ku no ta mishi ku koyo hende. Asina humilde e rubiano tabata ta. Pero den todo kaso e parti ku ami ta pensa ainda si tin e boluntat e pos aki Si gobierno, placa no tin, pero aki nan nos no ta bay pone un cos mane lago, pero por activa e pos ki bek. Por pone un mulina aki nan bek, un mulina, biento tin suficiente aki nan. Nos por djis pone awa sali, traha un sistema hende cu ke use por use, pero nos por lag'e core y muhe matanan cu ta muriendo aki nan. E cos ei no ta costa ni un ingeniero, ei no ta costa nada, pero e boluntad. Si nos no tin e boluntad, e no ta logra. Ta mes un cos cu nos tin esun na Kia, na Santo Patia einan. Mi ke men Baranca y Giron, nan ta yama e lugar Santa Patia, pero esei ta e prizon. Einan, cuanto biaha mi a ripiti, te mi no ta ripiti mas, pasobra manera awor ki mi a bisa Rafa, e aña aki ta mi aña dicidido, mi no ta bay cansa mi curpa mas, no ta bale la pena. Pasobra e ladronisa ke sinberwenseria ku tin na Aruba i bo no ta haña e yudansa ku bo mester, anke ami no ta wòrdu ku yudansa pasobra e hende ku para por ku yudansa lubidá. Pero mi ta kere, Romulo, tòg ku bo konosementu, si bin un inisiativa, kisas un inisiativa di parti di Santa Rosa, i ku nan haña e fondonan tambe. I mi ta kere ku mi ke sugerí e kantidat di NGO's-nan ku tin un vos, ku ta haña fondonan di turistanan pa yuda sea ta buriko, si ta pa yuda shoko, kantidat di kos. Anto nos tin tur e bestianan ta pasa trabou duru sobreviví den un área asina inhóspito manera e área aki. Ta fásil pa usa sèn di organisashonnan pa publikashonnan, pa potrèt, pa demandá gobièrnu, pa kantidat di kos. Ménos kisas usa e fondonan ei pa mira kon en bèrdat por pone awa muha e pida tera aki. Na manera ku shokonan ku ta wòrdu protehá asina tantu por haña un lugá, un habitat, por haña awa, por haña e bestianan ku ta bai skonde den e matanan. I asina ki henter e kadena di sobrevivensia ta sigui. Romulo, mi ta mira bèrdat un di e motibonan pakiko nos a sinta huntu tambe. Práktikamente por ta aña binti binti ta bo último aña, pero bo ta kere ainda ku si bo haña koperashon, ku nan pidi bo konseho, bo t'ei pa nan tòg pa yuda wak kon nos por pone awa kore kinan. Bo sa, Rafa, bo ta pone mi hari, ami ta ora ora mi hari, pasobra mi ta hari mi sa, komo bo ta bisa, ta bes ku nos tin un, komo ta un dream. Un soño. E soño ei nunca mas ta bin, Rafa. No perde Nunca fe. mas. No perde Mi fe. amigo, m'a conoce bo, nos conoce hopi aña, bo a pasa hopi programa, bo a dedica e comunidad. Manera di hopi hende ta elogia bo programa, ami tambe ta uno. P'esei ora bo pidi mi cooperacion, mi ta willing. Pero e parti cu nos tin na Aruba, awoki nan ta haci mali un empuje. Ami, Dios sa si mi ta mira fin e aña aki, pasobra nos no por plania, nos no por mira kiko tin mañan. Nos tin ku pensa den fe di Dios. Pero mi ta bisa bo berdaderamente e aña aki e ta e aña ku ta bai sera skur pa mi i no pasobra mi ke ser'é, pero mi ta haña mi obligá di hasié pasobra e sirkunstansianan ku mi ta bai rònt i manera mi ta mira papiamentu, manera mi a bisa semper, trahamentu di novela, di e polítikonan tin kandidat. Pasobra no papia tema di awa, ta bèrdat. Dia 23 di e luna aki mi a mira nan a duna tereno, nan a bisa nan ta bai baha e awa na 5,50 pa tòn pa e triadó i besa, pero nan pone fecha. Nan bisa efektivo ki dia. Bo ta komprendé? Ami tin meta di awa, mi ta bèrdat, mi ta us'é, pero e preis ku bo ta paga, tur e kunukeronan ku ta hasi uso di dje, e ta yuda bo un tiki, pero e no ta yuda bo gran kos. Si esun ki baha, nos ta bai wak kiko e resultado ta. Pero mana ta bon, pero ami, manera mi a bisa kaba, ami ta yegando mi final. Ya nos ta bai pa, mañan ta e juli, ke men ya nos a bai pasa e mitad di e aña aki, ke men manera nan ta bisa, ta downhill mi ta bayendo awor aki. Pa mi bin uphill bek, pudi ser un milagro mester sosode, pasobra den mi kabes, den mi pensamentu i mi papia ku mi famia kaba na kas, mi rumannan, m'a bisa nan kaba kiko mi desishon ta i m'a bisa esei den ultimo programa ku mi ta ta ku mi señora huntu e programa ku Rafa ta ta tin, m'a bisa esei, esaki ta mi aña desidido. Kiko hendenan ku konosé bo, Romulo, hendenan rònt di bo, pasobra tur siman mi ta sigur bo ta den komunikashon ku un grupo di hende. Kiko nan opinion ta ora bo comparti e pensamentu ei? Wel, bo sa, vocalmente mi bisa bo tur hende tin hopi duele pa kiko mi ta bisa, pero nan ta comprende e situacion mi ta aden pasobra hende pa yuda mi, pasobra e cos ki no ta wega. Mi tabata tin un ruman a bin yuda mi, berdad el a yuda mi un tiki despues el a bai, pero tur mi rumannan ta grandi, nan a pasa 70 aña. Ok, ami tambe ta den mi 66 i trabou di kunuku ta trabou di hòmber, trabou di kunuku no ta trabou di mucha. Mucha ta kumsa, pero pa bo hasi trabou di kunuku bo mester ta lanta den dje. Manera tempu mi a lanta, p'esei mi a gosta kon ami ku mi yiu djibo ta traha den kunuku. Sodó ta baha fe nos, nos ta bebe dos galon di awa mientras nos ta traha den higra di solo di mainta pa merdia. Ami ku mi defunto tata ta ta mesko. Ora mi tata bisa mi, mi yu, ta basta pawe, ta basta pawe. Atardi nos ta sigui of maña asina nos ta traha nos kunuku. Asina a trahamento di kunuku ta planifikashon. Traha den kunuku no ta fásil. Bo ta pasa bo den momento bo ta yora, bo ta pasa den sakrifisio, bo ta pasa bo den otro kontratiempo. Pero ya, si bo tin unu man drechi, mane mi tata ta tin un man drechi mane ami, ami tawata tin un man drechi mane mi yu, pa awoki mi no tine mas. I esei nan, esei tabata un motibu kardinal. Pasobra mi motibu tabata ta pa mi aprendisiá semper un kunuku manera mi tata a pone mi, mi a bai kuné i bèrdat mi a yega hopi leu. Mi a gradisí kon leu mi a yega ku boluntat di Dios, pero awoki sí mi a yega un kaminda ku awa ta e problema grandi, e boluntat di nos pa hasi e stimulashon papiamentu tin hopi. Bo comprende? Mane m'a bisa caba, si nan yuda e cunukeronan cu awa, traha molina, pone nan paga poco poco. Bo comprende? Awendia bo tin aparato cu por bisa bo con hundu bo ta, con awa, tin tur e cosnan ei tin, tin con moderno, mi ke men. E mundu ta hopi moderno, pero ya, tur kos ta kosta plaka. Tur kos ta kosta plaka. Pero si bo no hasi esfuerso, bo no pone un planifikashon i bo no skucha di bo hendenan lokal, bo ta bo ta hinka plaka den dje, pero manera nos a mira mayoria proyekto nos a hinka plaka den dje, a pasa bagamunderia. Mi ta bisa flat, asei a pasa na Aruba i esei tin nos unda nos ta awe. Romulo, mi ta en berdad sinti den bo, mi ta kere den di dos parti, pregunta ku mi ta hasi bo en berdad, kuantu falta berdad bo man drechi hasi bo, ku mi ta skucha bo papia di e forma ei. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Ora nos ta bek, berdad, nos ta bai puntra Romulo esei, pero tambe nos tin deseo di por yama atencion den e caso aki di cuerpo policial pa e manera descabeya, si nos ta yam'e asina, con hortamento ta tuma luga sin ningun tipo di represalia. Esey mas, ora nos ta bek. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90 por siento pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripara e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat sesenta bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisá bo ku bo ta bin bèk manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida drùk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Nos ta sigui pues trata e tema ku nos ta tratando den e lugá bunita aki. aki na Grapefield. En berdad nos por observa cantidad di casitanan cu hende den fin di siman ta bin pasa nan dia akinan cu famia. En berdad ta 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 sigur den e temponan aki di covid mi ta kere e lugar aki ta bay worde usa hopi mas, vooral den e biento unda cu tur e malesa ei no ta yega ni serka. Pero segun ku nos drenta sigur e henter e situashon di covid un biaha mas, nos ta konosiendo kasonan atrobe na Aruba, nos ta mirando ku e situashon di ladronisia ta lantando kabes grandemente na Aruba. Ora ku nos a entrevistá Romulo un par di biaha pasá ariba kon nos tin henter un programa ku a wòrdu dediká na e trampanan ku ta wòrdu butá pa asina ki gara e bestianan. Pero awor ki e ladronnan ta birando nan a pèrdè tur temor, nan a pèrdè miedo. Si ántes kos ta sosodé den skur, awor ki ta den dia kla. I den man di mucha, yamado ta bai na outoridatnan. Nos no sa en bèrdat kon nan mes por bai atendé ku esei, pero por lo ménos duna atenshon na e kehonan. Si bo duna un atenshon i bo ta hasi un follow up ariba e kehonan, mi ta kere at least esei por sirbi di un alisiento pa para o pa pa no pa remediá pero por lo menos pa baha e cantidad di hortamento cu ta tumando lugar. Y esey nos ta bay puntra Romulo. Primer pregunta, sin embargo, ora ima haci Romulo, eh, en berdad nos sa cu Gilbert tabata un man drechi practicamente den e tarea grandi pa mantene un cunucu, pero Romulo splica nos un tiki ariba e parti ey y despues Bo por haci bo denuncianan. Mi ta kere Aruba ta deseoso pa scucha bo. Wel, Rafa, no tin yun, como bo ta bisa, no tin yun manera pa mi splica bo of pa mi duna comunidad sabi con e perdida ta. Y esey, como bo ta bisa, mi tin cu caba. Pasobra mi anhelo tabata ta Mesco cu ami a tuma over di mi tata, mi tata desea pa mi yu tuma over pero miho prepara. Paso mi tata yuda mi basta bon prepara pero tambe a sigui den e direccion cu mi a yega hopi leu den mi cunucu. Bo a hinca engineer Mi a hinca tur engineer, mi a hinca, mi a cuminsa hasta un refineria den mi cunucu, cu ora lago a cera mi ta corda hopi di hende grandinan cu mi a cumpra par di bestia fe nan, mi tin tur di nan nomber. Como Alejandro Trump, Chomon Kelly, Cruzey, m'a cumpra bestia fe nan pasobra nan ta cabando cu nan be nan tambe a bira di edad. Anto nan bisa mi, nan mira mi ta cumpra tanki na refineria, nan di Romulo, bo ta benta bo placa afo, mi yu awa no ta yobe na Aruba, kico bo ta bay haci? Mi di no, mi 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 ta desea, mi ke mi ke forma mi cunucu, berdad, ohala danki p'e tanki n'ey a yuda mi hopi leu, pero Lastima, e aña ka kaba ei, mi yu Gilbert su su punto di bista ku el a kuminsá traha na Santa Rosa, el a traha dos luna so, el a bisa mi pa mi ta bai wak pa nos sera sèn pa kumpra un trùk di awa di nos mes. Mi di mi yu, si abo ke hasi esei mi ta apoyá bo, lo mi yuda bo, pero ami si no ta bai hinka mi mes den esei, pasobra manera mi ta mira Aruba ta bai, kos ta kabando. I e ya, esei tabata su deseo i si e tabata e lo no solo a hasié, pero pan bisa kos korto e no ta posibel mas. Awor ki su yu ke bin fe Hulanda, pero mi no ke p'e yu bin, e ta bin pa desèmber, pero mi no ke p'e mucha bai tuma over pasobra bokalamente mi ta mirando na Aruba nos ta bayendo atras di kriansa i bes a pió di ladronisia. No di besadó, di tur sorti ladronisa ku tin i awoki bo ta mira hende grandi skapá ta pone muchanan, mucha nosente di bou di diesdos, diesun aña koe besa di hende, ataká besa, awor nan ta sera besa ku las, nan ta sera besa ku reda, anochi, den dia, bo besanan no tin Como ta bisa no tin trankilidat y e doño no tin trankilidat y ami ta mi so. I nan ta probechá di esei pasobra nan sa ta mi so. Ora ta mi ku mi yu, mi ta bisa bo, nos tabata traha manera warda. Bo komprendé? Pasobra nos tabata traha huntu. Pero awor ki ta mi so, anto e probechadornan, e abusadornan, esnan sa esei. I esei outoridat ta fadá tambe. Outoridat mes ta bisa mi, Romulo, nos ta fadá di e kosnan aki. E kos ki ta un abuso. Ta meskos di abuso di podofil, ke kos e abuso di ladronisia, di hende su kas, di hende su propiedat, ta meskos abuso di hòrtamentu di bestia di hende. Hamber tur hende ta hamber, pero nos ta lanta rubiano ku orguyo, rubiano ku dignidat. Bo ke un pida pan, bo ta traha p'e òf bo ta pidi p'e, pero bo no ta pone bo man na ko'i hende. Pero awor aki, manera mi a mira, outoridat tur kos ta para hari, pasobra e no toka nan porta, e no toka na nan. Pa ora un kos dal nan, e ora sí nan ke aktua, pero den anos ku ta pober, bo por grita yora, pero ki ora abo sí Pone man, mi amigo, manera ami ta bisa hopi biaha ta ku helikòpter nan ta baha den Rumbo Ranch bui mi bai ku mi, pero eseinan no ta bai haña. Esei aki ta e kosnan ku nos tin ku reflehá tur e muchanan ku ta ku ta biniendo pa kriansa. Nan ta apoyá Pa cria bestia, nan ta apoya, mi tambe ta apoya nan, pero mi amigo, mi ta conseha boso, boso tin un caminda di cruz pisa pa cana, boso tin un caminda di cruz cu mi ta bisa boso ta bay yora, mi ta duel boso di esey, pero e no ta facil, pero en todo caso mi ta empuha bosonan si pa bay den religion y mi ta ripiti un biaha mas, Locual m'a bisa minister, m'a bisa director di Santa Rosa, dia nan duna mi mi ultimo plakat, pasobra plakat, mi no ta gana nada cu plakat, ta awa e cunukeronan mester. Y ainda m'a bisa nan, ban lanta, boso nan lanta, Santa Rosa lanta un banco di simia. Te awe mi mira niun hende mi bin saca mi, pasobra awo ki mi mes mi simianan a caba. Danki mi por a duna algun hende ku ta interesá pa sigui, ma m'a duna nan mi último simianan ku menti, pero mi ta sigur tin hopi kunukero tin bon simia wardá na kas. Pero si Santa Rosa, gobièrnu no ta hasi un yamada na komunidat pa trese simia, pa kooperá pa komunidat, ta asina nos ta, nos ta man'é e empuhe no t'ei. Esei mi ta i p'esei ami tambe a kumsa, komo ta bisa, m'a disidí ke aña aki Mi ta mi ta terminá. Pudi ser por terminá promé ku fin aña, mi no sa, ta tur kos ta den man di Dios, pero mi no ta mira salida mas, pero mi ta duna si konseho unda mi por, i un di e konseho no ta lat, mi ta spera ku ainda promé ku e aña aki kaba mi por mira Santa Rosa òf gobièrnu yama un yamada na komunidat pa yuda Santa Rosa pa lanta Un banco di simia, pasobra hopi hende ta bin saka mi pa simia di di bonchi, bonchi baliña, simia di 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 como ta bisa bonchi kinchoncho, simia di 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 como si bonofes, simia di di yambo, sa mi pampuna mi ta bisa nan mi amigo mi no tin nada mas, m'a duna hende, m'a regala hende, pasobra Mi mes no ta bai planta mas. Si mi planta, ta pa yerba mi ta planta, kuminda di bestia. Si mi tene un dies, diesinku bestia den mi kunuku, esei ta sufisiente pa mi, pa mi famia. Romulo, mi ke, mi ke puntra bo, Romulo, bista bo ta bisa wel por ta aña binti binti bo ta bai stop. Kuantu bestia bo tin kanando ariba e tereno dediká pa Rumbo Ranch? No. Riba Rumbo Ranch aktualmente mi tin mas o ménos ochenta bestia. Pafó mi tin mas. Di treshen pa bah'é te na ochenta. Sí, m'a bah'é pasobra e aña pasá ku Gilbert a fayesé, ku mi no a hunta bestia, manera kustumber, anto m'a sakrifiká tur di mi mes, mayoria bestia di kas. I bon mes ku m'a hasié, pasobra e aña akí ladronnan a probechá. Pasobra mi no t'ei, mi yu no t'ei. Bo comprende? Einan abusonan ta pasando. Correcto. Bo comprende? Pero e parti ei pafó mi ta kere no tin ni cuatro shen pasobra nan ta cera nan cu reda anochi, den dia, las. E luna aki mi a haña mas cu diestres las. Tur caminda mi ta haña las. Mi ta haña bestia mará den las, bestia horká, bestia mará riba baranca, bestia ta muri den solo. Pero un cos mi ta bisa comunidad, E tur e hendenan, ora hende ta trese karni pa bo pa kumpra, pasobra ta bestia hòrtá. Ami nunka mi bai saka yun hende pa bin kumpra bestia. Pasobra hende ta bin saka mi pidi mi pa kumpra bestia. Pasobra nan sa ku mi ta doño di bestia. Ki ora bo haña hende ta trese karni ofresé bo, pasobra ta bestia hòrtá. I Aruba. Tur hende sa ken ta hòrta bestia hende pasobra aki riba no di mi so, ful riba, Butuku, Sabaneta, tur he tur e hendenan sa ta ken nan ta hòrta nan bestia. Outoridat tambe sa, pero nan ta aktua, nan ta aktua suave, pero ora un doño di bestia ban bisa su buchi yena, manda di mi ta yen kaba, anto e ora si, mi ta bisa bo mi kunuku ta ta chikito pa helikòpter baha riba dje anto pa nan hasi show, e ora si, anto e ora hende ta bisa Wei ta kon leu Romulo a yega, pero p'esei mes mi ta buska di tene mi trankil komo semper, pero mi ta bisa bo, mi ta un persona, mi ta trankilo, pero mi ta un hòmber disidido. P'esei mi ta nunka bo ta haña mi den problema, mi no ta buska problema, pero mi ta bisa bo si, lo mi defendé mi mes unda ku ta i lo mi defendé mi bestianan. Pero mi ta enkurashá esunnan ku ke kere bestia, mi amigo, make sure bo tin bo bestia bon será. Un kurá ku ta bale la pena, no bu kurá di palèt, pasobra mi mira hopi hende ta traha kurá di palèt, palèt ta manera trapi bo ta traha pa kachó subi. Hopi hende no sa esei, mi mira hopi hende ta traha ku palèt, ora kachó drenta i pió karné, dos kachó drenta den un kurá di karné, bo tin dies, diesinku karné ta mata tur, i esei a pasa ku mi ora mi no ta biba den kunuku, ku mi a kumpra diesocho karné, mi tin skibí Ale, Ale, Alejandro Trump di Nort, nos tabata yam'é Polechi, tabata machinist tempu di Lago, m'a cumpra su carnénan. Den un solo anochi, cachónan a mata mi diesinku carné. M'a keda cu tres, m'a duna Mayon Kelly cu tabata biba banda di na Nort, Shiribana tambe tabata ama, mi di Mayon, e dos carné cu a keda cu un lanchi, m'a dun'é nan. Mi no sa si Mayon ta bibo ainda, Pero dje tempu ei m'a stòp di kria karné, ke mi ta bisa bo di aña 88. Korekto. Awor aki mi tin un par di karné, m'a kumsa trobe diesocho, aña diesocho, pasobra un gai, Nando, tabata ke a kambia dos kabritu pa dos karné, anto asina m'a kambia dos kabritu dos karné kuné, anto e ora un otro hende, Yani, tambe tabata ke pa kambia un kabritu ku un karné, anto asina m'a kumsa frifi, awor ki mi tin un par di karné den kunuku, pero karné krioyo, karné rubiano, karné rasa merino, de rasa ku bo bisa hende di dje nan no sa, pero e rasa ei tambe ta kabando na Aruba, meskos mi porko krioyonan m'a kaba ku nan, pero m'a regalá Santa Rosa pa nan mantené nan, mi no sa kon a bai ku nan, pasobra mi no a bai Santa Rosa hopi tempu pa mi bai wak e kosnan, pero en todo kaso E konseho ku mi tin, make sure bo tin un bon lugá, pasobra e kuenta di kachó i ladron a bira pió. Mihó en bira. Kuantu denunsia bo tin hasi pa e aña aki, Romulo? Mas o ménos na No, e aña aki mi ta gaña bo, m'a purba di bai duna un denunsia, pero nèt e tempu ei nos ta den covid, esei ta último biaha ku m'a haña e bestianan den las, m'a kita las. Mi ta gaña bo segun mi ta dia 21 di mei, mi tin eskibí, pasobra mi tin tur komo a eskibí, mi tin tur mi bukinan, mi rèkòrt di aña 81 ku mi a tuma over ofisialmente for mi tata di mi wese, mi tin mi rèkòrt di tur luna di tur aña skibí. Ke mi por bisa bo ku mi tin denunsia hasí di aña 88, aña pasá, komo ta bisa di binti diesnuebe, Mi ta papia di e temponan aki, mi ta papia di e temponan aki pasobra bo ta mira, bo ta señalando un proliferashon formal di loke ta hòrtamentu. Asta mucha, mucha di diesun, diesdos aña. No, e aña aki mi, Ku reda, inkreibel. Mi no a hasi e denunsia, pero e denunsianan ei ten nan, outoridat a aktua, ta bèrdat, nan a hiba nan korte, pero nan a hasi muchu ku kos, pero awor ki nan ta hasi pió. Pió nan ta hasi, i esei ta disgustá mi, pasobra ami no por tuma outoridat den mi man. Pero un aspekto serio ku bo ta trese padilanti si, ta ku si nan ofresé bo karni di kabritu, ta bestia hòrtá e ta. Sí, sí. I realmente hopi biaha kisas bo ta spar kuantu? Dies florin? 20 florin? Anto realmente bo ta partisipá pa hasi daño na propiedat di otro hende. Na sodó, bo ta abusá di sodó di di un di un hende, bo ta hasi abuso di sodó di hende, bo ta yuda, bo ta yuda. I esei ta bon kla pa hopi hende sa, tur hende ku ta kumpra bestia, ku nan sa ku ta hòrtá, nan tambe ta partisipante, nan tambe ta kómplise. I p'esei tur e bagamunderia ku ta sosodé na Aruba, hòrtamente di koe hende su kas, awendia si bo mira, ama stòp i skucha notisia, paso. Como ta bisa no bale la pena mas scucha noticia, ta mesun cos mi ta bisa bo. Ta como ta bisa dia cu nan bisa mi cu horcan ta un game pa riba Aruba pues e ora mi ta scucha noticia. Pa ora aki e noticianan cu nos ta hoor mayoria ta redashi, mayoria ta repeticion un pa dia otro pa otro dia, mitad di e noticia cu esun a pasa ayera esaki ta pasa asina e noticia na Aruba. Asina Asina bon no noticianan na Aruba ta y ami ta bisa esey francamente pasobra asina e ta. Bo comprende? Asina e ta. Romulo, practicamente nos ta na fin di e programa. Mi kier a gradici bo, Romulo, pa pa bo por a ta cu nos awe den e lugar pintoresco aki. Y en berdad ta desea bo suerte, Romulo, p'e bo añanan añanan bo dilanti. Mi ta sigur tur bo rumannan ke anima bo pa bo pa bo tuma un descanso, ya cu realmente e actividad, e plan cu bo ta tin inicial no por sigui. Mi kier a agradeci bo Romulo un bes mas y en berdad bo palabranan di cierre. Wel, un banda mi ta gradici comunidad di Aruba semper. Mi tin hopi apoyo di comunidad, tur dia, tur ora hende ta bini saca mi. Otro pa un tiki conseho, a mayoria ultimo aki cu gobierno ta pusha hende ta pa simia, pero mi ta kere e simia manera Romulo me a caba, e rubiano original, e rubiano trahador y cunucu me ta caban. Tin si, mi ta contento cu tin, pero nan ta hopi scars. Pero esunnan cu tin nan yiu eyfo, si bo por yud'é, yud'é, pero bis'é mi yiu prepara bo p'e awi wowonan y e sodó cu bo ta bay Laga drama tambe. Danki pa tur hende y danki pa tur cos. Televidente esaki pues tabata bo programa Al Caso y mi kier a gradici bo pa mira y pa scucha y di e forma aki mi ta invita bo tambe pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha cu Dios kere. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma aki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB y Power di alta calidad pa tur marca di auto na prijsnan hopi solidario. Papa. Mami. Papa. Mami. Tire, tire, tire! Na JR Auto Center, cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan Olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerbe segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerbe por duna bo. Instala corectamente lo duna bo añas di bon servicio. Nos tin instalacionnan domestico como tambe instalacionnan comercial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artificial ta na JR Auto Center. actuando hopi exagerá. Asina normal, swa. Sh, abo ku bini bon no. Airsoft na JR Auto Center ku variedat di replika i aksesorio pa bo deporte na e mihó preis i serka di bo. Kargamentu nobo a yega! Airsoft na JR Auto Center. Di nos, ku amor pa nos isla. Shownan, permití mi papia ku boso un poko di e palabra, e konsepto integridat. Ban ta honesto, pues e palabra integridat awendia ta zona manera algu subversivo, un manera un tipo di mancha ku ta reflehá den nos bida spiritual, nos bida personal, nos bida profeshonal i nos bida polítiko. E kos ei di polítikamente korekto terwel ku de facto e ta e ta moralmente inkorekto, mester stop for once and forever. Integridad definitivamente a produci resultadonan extraordinario den mundu di negoshi. E uniconan cu ta logra awendia vence obstaculonan riba arena economico, financiero, huridico, social, cultural, educacional, salud, Ta gobièrnu i kompanianan ku ta apliká integridat den nan preis, integridat den nan produktonan, integridat den nan servisionan, integridat den nan polítika, integridat den pueblo. Integridat ta e fundeshi di tur kos. Tòg na Aruba ainda mi ta topa hopi hende, diferente hende, algun empresario, algun polítikonan ku ta ku ta bisa i ku ta haña ku ta difísil i ta kosta hopi pa biba i traha ku integridat total. Ta juist e mentalidat ei ta loke ta foster, loke ta provoká korupshon den nos isla. Korupshon, pa mi tin bisa bo algu di korupshon, pa mi no sigui riba integridat. Si tin algu ku ta hasi nos daño i ta sigui hasi nos daño, e yama korupshon. Korupshon ta un mal ku ta eksterminá nos komo pueblo i komo pais. Ami ke bisa bo ku korupshon, unda ku e ta, di ki banda ku e bin, sea di banda di e koruptor òf banda di e korupto, e korupshon e ta un manera un aids sosial den nos komunidat. Pues ora un hende kai den e wega di korupshon ei, e no ta logra sali mas, asta ora ku e ke emposá. E ta manera un stronghold, e ta manera un bachi di e hendenan ku ku ta malu. Mas nan purba sali for di e bachi ei, mas e bachi ta tene nan. E ta un control di afó. E ta un tin un otro kos ta komandá bo mente. I esun ku ta komandá bo mente ta komandá bo bida. En bes di p'esei mes, en bes di nos lidernan di awendia sigui ataká otro, pusta ken ta mas, ken ta ménos korupto ku otro, Un ta mihó nan nan i nos tambe kuminsá promové, modelá i eksibí e balor, e orguyo, e satisfakshon personal di ta íntegro. Kiko ta e fenómeno integridat? Wèl, den promé lugá, integridat ta basá riba un relashon personal ku Kristu. Whether you like it or not, this is what it is. Loke mi ta bisa bo ta ku si bo no tin Cristo den bo bida bo no ta logra ta integro nunka. E ta basá riba un relashon personal i íntimo, no reglanan i leinan religioso òf hurídiko den e mundu sekular. Religiosidat i hustisia ta bisa ora un hende faya ku nan lei nos ta kastig'é. Palabra di Dios ta bisa, Nos ta duna nan balornan di moralidad cu ta evita un hende faya cu cualkier ley, y vooral cu ley di Dios. Integridad ta basa riba e berdad obhetivo, e berdad corecto, e berdad incuestionabel, e berdad moral, e berdad cu bo sa paso bo sa, paso bo sa, paso bo sa ta biba den bo consenshi. Esunnan ka yegi bai London, a yegi wak hendenan, hombernan bistí ku frus nèchi, ta saka un holochi pa nan saku, nan ta wak ariba. Nan ta wak ariba, nan ta. Ahusta reloshi. Nan ta ahusta reloshi, nan ta wak ariba. Nan ta wak ariba, nan ta ahusta reloshi. Kiko ta loke nan ta wak eriba? Loke nan ta wak eriba yama e toren di Big Ben. E toren di Big Ben ta bisa bo e orario obhetivo, e orario korekto. Loke Big Ben ta bisa ta esei ta e orario ku bo ta ahusta bo oloshi. No tin diskushon. Esei ta e bèrdat obhetivo. Integridat. Bo no por legalis'é, bo no por legislate, no tin legislation, legislashon den integridat. Nos a konosé añanan, final di añanan nobenta, nos a konosé Rapòrt Kalidat, kaminda e mesun minister ku a traha e Rapòrt Kalidat, nan haña un par di luna despues bentá un sistema bergonsoso ku e mes a faya ku e Rapòrt Kalidat. Despues ta tin di Hulanda un poblashon, un gobièrnu ku no tin muchu di moralidat tambe. Nan a bin ku e e good corporate governance, e deugdelijkheid in bestuur. Despues awor aki gobièrnu ke bin ku integriteitskamer of integriteitsraad. Niun di e kos ei no ta bai traha. Paskiko? Pasobra nan ta wòrdu traha komo boundaries, grenzen, fronteranan dor di hende ku niun hende sa kon serka of kon leu nan ta di Dios. Anto den e frontera ei, den e boundaries ei bo ta integra, bo ta integro. Fuera di dje bo no ta integro. Pero bo wak bon, nan mes ka trahe ta prome un ku ta kuminsá mors mishi ku frontera, hasié mas chikí of hasié mas grandi, ora ta kumbiní nan. P'esei niun di e kosnan ei no ta traha. P'esei mi ta bolbe bisa bo, si bo no tin Dios den bo bida, bo no por ta íntegro. P'esei mes, un biaha mas, bo no por legisl'é. Integridat ta hasi bo komprendé ku no ta eksistí government integrity of company integrity. Si bo tin integridad den bo bida, no ta hañ'é bek na bo trabou, no ta hañ'é bek den bo politica, no ta hañ'é bek den bo gobierno. Integridad no ta for sale, no se compra ni se bende, e ta non-negotiable. E ta e calidad, cualidad, mas importante pa un ser humano tin exito den bida, e ta un inside job. E ta sali fe paden pa pafó, no di pafó pa paden. E no ta basá riba niun tipo di reputacion, ni circunstancia, ni credencial. Paskiko? Ami konosé hopi hende ku juist paso nan no ta íntegro, nan no nan tin reputashon grandi, nan a kumpr'é. Integridat ta basá riba bo karakter. So nan a biba hopi eifó. Mi a biba na Brazil diesinku aña. No Brazil ku raka bai, pero Brazil, Rio de Janeiro. Mi a yega wak hendenan ta kana rònt ku tur sorti miembro di nan kurpa amputá, brasa, man, heup, rudia, dede. Mi a hasta wak hendenan ku ta kana ku nan intestino den un saki plastic pafó den nan kurpa. Pidi plaka. Pero no tin nada pió, no tin nada pió ku un spiritu amputá, tin nada pió ku un hòmber òf un muhé sin karakter. Esei no tin protese p'e. Integridat ta kueshon si bo ta skohe entre oro i regla di oro. Regla di oro ta bisa hasi loke bo ke otro hasi pa bo. Hasi loke bo ke otro hasi pa bo. Si bo sigui, si bo skohe pa fòlg oro, un dia bo ta na kas ta konta bo plaka. Si bo skohe pa sigui e regla di oro, un dia bo ta na kas ta konta bo amigunan. Si bo skohe pa sigui oro, un dia bo desishon ta basá riba loke ta kombiní bo so. Si bo skohe pa sirbi regla di oro, un dia i semper bo desishon ta basá riba bo karakter. Integridat ta bo mihó amigu. E ta bo mihó amigu, si mihó amigu. E ta bo mihó amigu, si mihó, su mihó amigu, su mihó amigu. E ta inkondishonal. Integridat no tin loopholes. E no tin demokrasia òf demokrasia. E no tin neutralidat. No ta eksistí esei. No ta eksistí keda sintá riba muraya sin skohe niun banda. Pues e plèki di mas kayente den fièrnu a wòrdu reservá pa esnan ku den momentunan di krísis moral a skohe pa keda neutral. Yunan di Dios no a bini pa tuma partido pa niun partido, nan a bini pa tuma over. Integridat ta e fundeshi, e fundeshi di konfiansa. Konfiansa ta e fundeshi di union. Tanten tin integridat i konfiansa, un pueblo ta keda huntu, e no ta wòrdu dividí. Integridat ta hasi parti di e presupuesto moral pa tur gobièrnu. P'esei, den mundu di negoshi awendia integridat ta e negoshi. P'esei integridat ta produsí pa nos prosperidat. i rikesanan inmenso. Shownan permití mi awor aki, no, atrabes di un un metafor, metáforo, mi spliká bo un poko mihó, mi ilustrá mihó e problema di integridat. Un galiña kanando, pikoteando, a haña, a topa ku un webu bentá den lodo. El a disidí ku el e webu ei hib'é su kas. Hib'é su kas, e di e mes ta bai brut riba e webu. Obviamente ku un dia a nanse fe dje webu ei, lokual ku e galiña tabata sa, ku e webu ta un webu di un eagle, un águila. Un dia a nanse fe dje webu ei un águila, aguilucho na spañó, un eaglet, un yu di un di un eagle. Fe day one e mama galiña a jam den su kabes, indoctriné, bis'é ke ta poko diferente di otro galiñanan, pero loke ke ta ta un galiña i nada mas nada menos ku un galiña. A pasa e tempu e galiña, e eagle a kuminsá krese, el a bira un eagle grandi di bèrdat, pero tòg e ta sigui papia manera galiña, biba manera galiña, kana manera galiña, kore manera galiña, pensa manera galiña, asta kome fe boka di otro galiña ora ku nan laga kos di kome kai den lodo. E ta pikoteá den lodo pa wak kiko e ta haña ku otro galiñanan a laga kai. Un dia e eagle ei a hisa kabes ariba, el a wak un para mahestoso den aire ta bula. E di ku e mama, Kiko esei ta? E mama galiña di kuné esei ta e reina di e shelunan. Su horizonte ta infinito. E ta e reina den tur e paranan. E di ku e mama troe, pero kiko e ta? Pasobra e ta parse mi. E mama galiña di kuné, No amigo, mihó kos abo hasi ta lubidá loke bo a wak. Pasobra abo a nanse komo galiña, bo ta kome manera galiña, bo ta kome fo'i galiña, Bo ta muri manera galiña, wardor ke e eagle ei a bira bieu, muri bai keriendo te na morto ku tin un galiña e ta. Shownan, esaki ta meskos. Esaki ta eksaktamente meskos. Integridat ta algu pa agilanan den nos komunidat. E ta algu pa eaglenan den nos komunidat. E koruptonan ta galiña. Pues henter dia nan mester stèns riba otro hende pa nan haña kiko ta. E korupto a bira esklabo di su surrounding. Tur hende rònt di dje ta huz'é. E salu, e sabor di salu ke ta supos di tin, no ta sirbi pa nada mas, sino pa otronan kana riba dje. E korupto no por tin opinion mas, e no por tin boluntat propio mas. Pasobra e ta sirbi otro hende. E ta sigui pikoteá eibou pa wak kachikachi ku ta kai fen mesa, di manera ku, meskos ku tur galiña, di manera ku e por haña algu pa biba di dje òf kome di dje. Solamente esnan ku spiritunan grandi, almanan generoso i infinito, ta aspirá un di e idealnan mas grandi den bida, namelijk pa ta íntegro, pa tin integridat, siendo e balor núkleo di nos bida ku ta ku ta duna un hòmber i muhénan di Dios seniority den Kristu, señoria den Kristu. Esaki no a wòrdu diseñá pa e mediokrenan. Basta di mediokrenan na Aruba. Basta di mediokresia. Basta di hende ku ta kana rònt ku dashi ku bachi sin niun momento pensa Kiko ta e toegevoegde waarde, e balor agregá ku nan a duna e shen, 150, 200 hendenan ku a bota pa nan, ku nan ta sinta awe den gobièrnu òf den parlamento? Lógikamente, shonnan, e pió kos ku por pasa ta ora mama i tatanan kuminsá kombertí nan igersnan den galiña, permití nan yunan, permití nan yunan Biba i komportá nan mes manera galiña, kla pa wòrdu korumpí, kla pa korumpí otro hende, kla pa manipulá, kla pa bira oportunista, kla pa buska un chèns dia nan bira mas grandi, buska un chèns den gobièrnu tambe pa wak kon nan por hasi uso di nan posishon siendo i trabahando den gobièrnu. Shownan, Aruba i hendenan Aruba i mundu ei for. mester di hòmber i muhénan íntegro. Hòmber i muhénan ku libremente ta skohe pa apliká integridat den nan bida profeshonal, personal i tur kaminda. Ora un hòmber òf muhé pèrdè plaka, el a pèrdè hopi. Ora e pèrdè su kasá, mester un bon kasá, el a pèrdè hopi mas. Ora e pèrdè konsiensha, el a pèrdè tur kos. Shonnan, kere mi, ami p'esei awe, tur dia, tur santu dia, ora mi sai trabou, promé ku mi drumi, mi ke resta mas ta ku un amigu. E amigu e ta mi konsienshi. Pues no tin kusinchi mas suave ku mi konsienshi. Kamara, wak mi un ratu den mi wowo. No puntra bo mes ki tipo di pais bo ta laga atras pa bo yunan. Puntra bo mes ki tipo di yunan bo ta laga atras pa bo pais. Danki, te otro bia. Di nos, ku amor pa nos isla.